Akan pasainya. Allah hana geupeudeuh peue nyang geubalah keu geutanyoe jak beuet. Geupeugah lé Ka'bil Ahbar, meunyoe Allah geupeudeuh pahala ureuëng ikot peungajian, meureupah. Meureupah-reupah, meupoh-poh ureuëng meukarat jak ikot beuet, sehingga peue na keugiatan geutinggai. Keudè-keudè geutôb. Nyoe inan tanyoe karena jibuka radio, wahé di si beutôi. Na pernah ureuëng wét-wét lam pasai, rata pasai, rata keudè na sulông. Jadi, alhamdulillah cit. Tetapi lagée geupeugah lé MC bunoe, leubeh seumarak meunyoe langsong. Jadi, semangat geutanyoe meutamah meubaramé. Nyoe untông na trok dua droe teuk nyoe. Inoe sagai. Tapi ilôn hana jeuet keu masalah nyan. Karena ka lheueh janji lôn deungon Allah Taala dan Abon geuamanah keu lôn Walid Marhaban, tugas Hasanun seulama na ureuëng beuet walau hana sidroe wajéb seumeubeuet, dan meunyoe na pat jak beuet, wajéb jak beuet.